Mamela, sonke all of us silapha here, sinoxanduva we have the duty. sinoxanduva We have the duty. na ujoyine live Also joining in life, unoxanduva you have the duty lokujonga ndenza kunika yona to look at what I'm about to give to you. uzawudumiseka na Will he be kukho le glorified? nto isentliziyweni yam Yet there's this thing in your heart. uzawudumiseka na Will he be praised? kukhona le nto Yet there's this thing endiyaziyo ubana that I know ayifanelekanga uba ibe kule ntliziyo it does not deserve to be in this Yiyo loo heart. nto. That is why afunanga uzinyanzele you must not enkonzweni force yourself in ufuna church. usebenzela uthixo ngenkani Want to work yethu for God by yayazi uba force. Yet you know ngale ntliziyo with this ngale heart, nto isentliziyweni with yam what's in your heart, andinawukwazi usebenzela uthixo can't work for God. andisikelele ngomsebenzela And then he bless me. with my ngcono work. ndiqale ndisebenze intliziyo yam Rather, I work my heart first. uzawudumiseka na Will he be praised? ingxaki abantu abasindisiweyo Problem with people are saved. bangxamile bangxamile They're bangaziyo bayaphi na rushing. They don't even know where they're going. omnye ohlakaniphile kule frequency A wise ebezathi person phambi phambi sizandla before they athi lift up nkosi hands and say, Lord, ngcwalisa le ntliziyo sanctify this heart. le ntliziyo This heart enza kudumisa ngayo that I'll praise you with, yingcwalise sanctify it. mayingabikho le nto Let this Anymore thing not be please, yo. in my heart any more. ndiyonikele ecaweni I'm going to give a kukho church ntoni entliziyweni what yam is in my heart ngexesha ndiyonikela in the time that I'm going to give. ukungahoyi uba kukho ntoni entliziyweni You neglecting what's in your heart. kuthintela It hinders intsikelelo the blessing ekumele uyifumane ngalaa nto uthixo akuthume yona elizwini lakhe that is ngoba required by yonke what into God has asithume promised, yona send us to do wathi His word. masiyenze Everything xa God has told siyenza us to do. intsikelelo iyabonakala When we do it, it's blessing. but that is inkinga in our abantu lives. benza izinto namhlanje But the problem is people are doing things Ezabathixo. today in God, bazenza but they are doing those bengenayo things intliziyo uthixo without the athe heart banayo that God says they have. khumbula Remember, angavele athi He can say kum to me, nihlambulukile nonke "You're all clean." ngela xesha uthini What did He uthi say? that- sijaje wena He's saying, But "Judge kum yourself." But to me, ndandikwazi uhlambulukile I know that Ngamanye you're clean. amagama, In other words, uthakiswe yintoni what has caused you to be dirty? uthakiswe yintoni What has caused you to be dirty? yiyo le nto uthixo ehamba phambi kwethu That is why God walks before us. uhamba phambi kwethu He walks before us. uthetha into He speaks something asazi siyiyo that we know our being. awasibona And siyiyo He saw us as sisekuye singangena while we emzimbeni was still in Him before we entered the but body. uxanduva lwam nawe But it's a duty ukujonga of uba that high to emzimbeni check nje that balapha ngaphakathi ngo as I'm in this body now, ndinomona I have jealousy. uye sothi hayi Just says no. uphume kuthi ungenamona You came so from asikwazi us not unomona jealous. thini We don't know that you have jealousy. bawuthetha nawe eza unamona He will speak with you like you have no jealousy. uyawuthetha nawe uthixo God will speak awunamona with you like you don't ngokuthi have noba jealousy. mna He says, mna ndikukhuphe umhle I took you out when you're good. wangena emzimbeni And you so entered the andiyazi ke body. ngolena into nayo I don't know this thing that you have. yiyo loo nto avele athi ngemivumba yakhe That is ndandiphilisa why you say so by his stripes ukuze I umbuzo uba healed you. usithola phi isigulo Asking you, ngoba sizwi ngam where do you get isifo this? uthola phi asizi ngam Where do you get this? uzama ukubona disease? uthixo le Come nto from me. ilapha kuwe ayizanga ngam God is trying to show you that what's in you mna does not come ndakuphilisa from Him. ayizanga ngam le He kuwe can heal you, but what is in you so does not come namagama from Him. sebenza wena In other words, work on yourself. sebenza wena Work on yourself. sebenza wena Work on yourself. uzawudumiseka na Will He be praised? kukho laa nto Yet there's that thing. uzawudumiseka Will He be praised? yiyo loo nto kuthi bantu abaninzi There's so many people. ngomnye wabo You are one of them. igama ke simoya ndini awuthe In the ebomini name babo of Jesus, use evil spirit out uzawuphuma of my life. Will kukho laa that nto spirit leave? kasatana entliziyweni Yet there's that awuzophuma laa thing moya of Satan in your heart. awuzophuma That laa spirit moya won't leave ngoba kukho you. into kasatana Because there's esentliziyweni something yakho that belongs to Satan in your awuzomka laa moya heart. lowa That spirit will not leave. uzondiphendula na uzondiva na Will he answer me when he uDavide hears me? uthi David says, ndiphendule yehova ezindithandaza answer me, O God, as I ngoba pray. owam umlomo Because my mouth, awuphumi inkohliso no nabuxoki deceit and lies comes out from it.
So inkohliso kuphuma emlonyeni Deceit comes from the mouth, nomthandazo uphuma kule mlomo and wakhe. the prayer comes out from the same mouth. So uDavide David said, isizathu sikaThixo God's reason sophendula umthandazo wami of answering my kungobana prayer, andixoki it is because andithethi my inkohliso life, ngomlomo I'm wami. not speaking to Uthi speak Yehova with my una mouth. choice unyanisela undiphendule. He said that, Lord, you have no choice but Abantu to andikhuphi answer inkohliso. because I don't speak any deceit. Uyifundile? Have you learned? Uyifundile? Have you learned that? Uyifundile? Have you learned Uyifundile? that? Have you learned So that? awukwazi ukukhupha into ezimbini You can't take out two different things ngexesha eliyi-one. at the same time. Awukwazi ukukhupha amanzi amnandi namabi ngexesha You eliyi-one. can't take out good water and Awukwazi uba bitter namazwi water at amahle the same nangcolileyo time. ngexesha You can't eliyi-one. have good and evil words at Kukho the same time. ntoni entliziyweni yakho? What is inside of your heart? Xa nisize ecaweni ngohlobo When you come into to church enephambili like kuni this, what's enilele important ukuba to you? mayisebenze ke kuni. That you want it to work in you. Into enephambili kuni. What's important to you? If ayikho phambili isimo sentliziyo yakho, If the state of your heart is not important, uphambili ifeni you oyifunayo, want the stand that you want umsebenzi to put, the owufunayo. job that you want is for. Ngexesha uYesu While Jesus alindele ukusikelela is ngomsebenzi, waiting on yona inhliziyo yakho your heart, ikwenza uvune izinto ezimbi. it makes you to harvest bad things. Cela ubuze umbuzo bazalwane. Can I ask a question, brethren? Nakhe nayibona igadi iyinqayi nje. Have you ever seen a garden with nothing? Nakhe nayibona igadi iyinqayi. Have you ever seen a garden and have nothing? Uba umnikazi wala gadi If the person akahlwayelanga mbona did not plant okusala corn, iqondo lezawuphuma kula gadi. something will come out of that garden. Awuhlali umhlaba ungakuphi into. The soul does So not remain in luxanduva place lwakho of nothing ukususa false. It le nto is ungayifuniyo kulo it mhlaba. is your duty to remove Uhlwayele the le ufuna uyivuna. ground and plant the one that you Ayihlali want to harvest from. inhliziyo Their heart ingenamazwi. do not remain with no words. Isoloko inhliziyo inento. Their heart But always has luxanduva lakho something. ujonga yintoni le kule It is your nhliziyo. duty to Yile check ndifuna what's in your uyifuna. heart. Ayisiyo. It's what the Lord wants. No, it's not. Thatha igaba uyisuze. Take the and remove it. Ngeli xesha ulinde While you're waiting ukufezekisa ukaThixo into akuthembise ngayo. for God to fulfill Apha the promise ecaleni with, uyavuna. on the side you're having a harvest. Ya. Xa unembewu When you have a seed phakathi kula nhliziyo, inside of that heart, imbewu efana nekaSathana. a seed like Uzathi Satan, uSathana uzohlwayela moya imbewu yakhe will kula plant nhliziyo. more his seed in that heart. Yiyo le nto Yesu wathi That is why Jesus said, xa bethe abafundi, eyi when the disciples said, sibona into engakhange siyihlwayele kule we gadi. are seeing something we Uthi don't Yesu plant in this asina garden. choice, yekeni sikhule He has zoyi-2. no choice. Otherwise sathi sizama ususa le We'll be imbi trying to remove sisuke this sibethe le ilungileyo. And we'll take off the good one. Ntoni esentliziyweni? What is in your heart? Ntoni esentliziyweni? What is in your heart? Ngaba yifiye esentliziyweni? Is it fear in your heart? Uyayidinga ifiye? Do you need fear? Uyayidinga ifiye entliziyweni Do yakho? you need fear in your heart? Okay. Into esentliziyweni yakho. What is in your heart? Ngaba linqala? Is Uyalidinga? it grudges? Do you need grudge? Ngaba ngumona? Is Uyayidinga? it jealousy? Do you need Into jealousy? esentliziyweni yakho. What is in your heart? Ngaba ingxabano? Is it conflict? Uyayidinga? Do you need So that? xa ungayidingi uyigcine le ntoni? If you don't need it, then why are you keeping it in your Uyigcine le heart? ntoni into What have ongayidingi you kept entliziyweni it yakho? for if you don't need Ntoni it in your esentliziyweni heart? yakho? What is in Ngaba your heart? zintandabuzo Is it doubts? entliziyweni yakho? In your Uyazidinga? heart? Do you need Sokunika them? ntoni? What will doubts give you? Ithi iBhayibhile, The lo Bible ugcwele says- intandabuzo entliziyweni yakhe The one who's full of doubts in the angazacingi heart, uba they shall never kuyoba khona think into ayifumana evela they kuthini. will get something from God. Ova Never. amazwi anjeya Here, when you hear such athi ungaze words ucingi ikhona into ayifumana kuthixo and say, never think So you get something luxanduva from lwakho God. It is your duty ukususa intandabuzo esentliziyweni to yakho. remove the doubts in your heart. Yintoni What is it esentliziyweni yakho? that is in your heart? Ngaba lukholo? Is it faith? Ngaba ngumoya engcwele ogcwalisa inhliziyo yam? Is it the Holy Spirit who has filled your Yintoni heart? esentliziyweni yakho? What is in your heart? Why inhliziyo yam Is that my heart? ingakwazi ukuva uthixo sethetha nam? It can't hear Ngenxa God yento when He speaks esentliziyweni with yam. me. It is because of something in my heart. Nangoku awumazi uba ngubani uthetha nawe. Even now, you don't know who is speaking with you. So ufunda iBhayibhile awumazi uba ngubani othethayo. When you read Awuyazi the uba Bible, ngubani othethayo. you don't know who is Ufunda speaking. iBhayibhile awumazi uba ngubani na. You read the Bible, don't know who is speaking. Nxaba kukhona into Because esentliziyweni. there is something in the heart. Tandabuzo, Doubts, fear fears entliziyweni, in your heart. mona, nqala, Jealousy, grudges, umdla wesono, interest to thando do sin, lusemalini love in money. lusentliziyweni. It's in your heart.
uthando labafana lusenhlizweni, Love of man is in your uthando heart. lamantombazana Love lusenhlizweni. of ladies is in Zonke your ezo heart. zinto ezigcina enhlizweni yakho. All of those things that are kept in your Uzovuna. heart, you will have a But nawucimba harvest. wena sivuno sini? But think then what harvest, Ngaba sivuno then a ozathi harvest, sisivuno it silungileyo. will say it's a good Oke harvest. ndizatheni? Or you'll say, Kule game ndivune inkunzane. this time around have taken a thorn. Kawucingi Just think, xa igadini yakho when buhlwaye your garden you've planted, wathi uvuna inkunzane yodwa. but you only reap Ayityiwa wheat. nayinkomo. Even Iyatyiwa a cow ngubani? does not eat it. Idliwa lilanga xa iphinde iphele. It's only consumed by the sun. Yintoni What is it esenhlizweni yam? that's in your heart? Ndingayazi njani How can oba I yintoni know esenhlizweni yam? that what is in my Amazwi heart, am my words, nangezenzo zam. and by my Phambi actions? offering yakho. Lift up your offering. Ngabe offering yam Is my offering, yokwamkeleka na? will it be acceptable? Khumbula indaba kaKhayini noAbel. Remember the matter of Cain and Abel. Khumbula Remember, uba uThixo ubona phambili uba omnye God saw forth that Omnye. the other unenhliziyo yobulala. has a heart to kill. Unenkohlakalo engamenza abulale. He has a wickedness that can cause Abantu them to bacinga kill. uba yi-giving yakhe. People think it's his uThixo giving. ebangela uba angamsikeleli. That No, caused God not yini to uThixo bless him. ayazi into yoba unenhliziyo. It is something that God Unento knows. esenhliziyweni There yobulala. is something in his heart to kill. So uThixo athi angeke ndisikelele umbulali. God still will never bless a murderer. Yet akambulala umntakwabo. Yet that matter But is uThixo corrupt. seyazi uba God wena already knows the truth. wena You- le nhliziyo yakho unayo Your heart that you have, ungabulala. you can murder. uThixo wanqumamisa intsikelelo God did not bless him ngenxa beyazi into yobana because he knows apha here kukhona inhliziyo there's encane a yobulala. heart of killing. Lo This one, ingamkelekanga i-offering and yakhe his offering was not accepted. angafumananga ntsikelelo He nge-offering did yakhe not receive ngulo a uye blessing from his wabulala. offering. Ucimba It's the uThixo one who bengayazi did loo nto? that. Do you think that God did not know that? You make my life so beautiful. You are beautiful beyond all my dreams. What can describe your loveliness? You are glorious in all of your ways. Lord, you make my life so beautiful. You are beautiful beyond all mine. What can describe your loveliness? You are glorious, Lord. You make my life so beautiful. So beautiful. You are beautiful, God. Beautiful God. What can your loveliness? You are glorious, Lord. In all of you make my life so beautiful. Oh, you are beautiful in all of your ways. You make my life so beautiful. Oh Lord, you are beautiful. You are beautiful. What can describe your loveliness?